Akibat hujan lebat selama 4 jam, kota Cirebon, Jawa Barat Selasa malam hingga dini hari dikepung banjir hingga mencapai 1 meter. Hampir di seluruh jalan utama di kota Cirebon, Jawa Barat ini terendam banjir. Sejumlah jalan yang terendam dialami di Jalan Cipto, Tuparep, Jalan Pemuda, dan Jalan Terusan Pemuda serta kawasan Perumnas. Meski banjir merendam beberapa wilayah di kota Cirebon, namun sejumlah kendaraan tetap nekat menerobos genangan air. Hal ini mengakibatkan kemacetan panjang di sejumlah jalanan kota Cirebon. Selain merendam jalan, banjir juga mengakibatkan sejumlah pedagang yang ada di pinggir jalan utama kota Cirebon ini lumpuh. Pasalnya, genangan air masuk ke dalam tempat usaha mereka. Bahkan beberapa pedagang lainnya terpaksa tidak bisa berjualan. Sementara itu, ratusan rumah di kawasan Cideng atau Cipto juga terendam banjir hingga genangan air masuk ke dalam rumah. Bahkan ketinggian air di kawasan Cideng mencapai hampir 1 meter. Meski terjadi kemacetan di Jalan Cipto, tidak terlihat adanya petugas kepolisian. Sejumlah warga sekitar terpaksa harus turun tangan untuk mengatur arus kendaraan yang menerjang banjir. Dari Cirebon, Jawa Barat, Abdul Jalil Hermawan melaporkan.